Statue abis buang muka sama buku pusan yang tiap hari sampai fly datang dalam mimpi nggak ada manis lain karena statue setelan cuek hati mai kalau nak suka jangan buang muka gak setelan cuek nanti malu di luar kan bilang saja dan pura-pura aku sudah terima asal ada nona bicara.